Ekipa husi Institutu Siénsia da Saúde vizita gruta Na'in Feto iha Indonézia. Hafoin hala'o vizita estudu iha ospitál sira iha Indonézia, ekipa Field Trip hamutuk ho estudantes, parteira husi Institutu Siénsia da Saúde, ho Vise-Reitór Asuntu Akadémiku Institutu Siénsia da Saúde, dosentes no reprezentante SEI sira, vizita gruta Na'in Feto iha Jardín Doa Hati Tersuci Maria Tangerang, Jakarta, Indonézia. Objetivu husi vizita ne'e tanba fulan Outubru, fulan inan Na'in Feto Rozáriu nian, iha ne'ebé sira hato'o agradesimentu ba Na'in Feto tanba akompaña ona sira-nia viajen ba Indonézia ho di'ak. Fulan Rozáriu ninian, ne'ebé ita hotu-hotu iha devosaun ba Na'in Feto, liuliu ita-nia instituisaun ICS, hola hamahan an iha Na'in Feto da Grasa ninia mahon. Ita husu nia tulun atu bele loron ida ohin, hahú ohin ita-nia atividade ne'ebé la'o di'ak husi hahú husi dia 28 to'o ohin dia 1, nune'e mós sei aban iha Ospitál Kanker Dharmais, sei la'o ho di'ak. Ita agradese ba Na'i Maromak ne'e ema hotu ne'ebé suporta, liuliu ita-nia instituisaun ICS, ne'ebé suporta estudante sira na'in 16, ho membru ne'ebé, dosente sira ne'ebé akompaña, CI sira ne'ebé akompaña, Na'i bele halai grasa ba sira ida-idak, ita agradese ba sira-nia sakrifísiu hotu, atu husi Na'in Feto nia tulun, ita-nia atividade ne'ebé sei hela loron ida aban, bele la'o ho di'ak, no akompaña ita atu fila fali ba to'o iha ita-nia rai doben Timor-Leste ho di'ak. Obrigadu, Na'i Maromak, ami agradese ba ita, tanba ita fó oportunidade ami, iha liuhusi eskola ICS, ami bele mai halo ami-nia studi banding iha Jakarta. Duni iha ami-nia field trip ida-ne'e, maski tempu badak, maibé ami bele iha netik tempu uitoan, ami bele mai vizita Na'in Feto iha gruta, no ami hasa'e ami-nia agradesimentu, liuhusi ami-nia reza tersu. Tanba loron ohin, dia 1 de Outubru, loron Nossa Senhora ninian. Iha estudu komparativu ne'e, hodi hasa'e koñesimentu estudante sira-nian, liuliu iha departamentu parteira, ospitál tolu iha Indonézia hanesan, Hospital Anak dan Bunda Harapan Kita, Hospital Kanker Dharmais, no Hospital Andalusia iha Indonézia.